Diphu Pastorate ke ja atum pen patir pi ponsi kidam tang phai kuni ni phai phor ni Diphu Mondoli along music festival pamanpon. Diphu Pastorate along Lapuson music festival ke pamanpon abangki pining Pastorate mai pi along kachurai ateng pen Lapuson music festival ke pamanpon along ki kiching silang pusi than pon. Music festival ke pamanpon ahud ada por phai kebra chitim pen ke pangcheng pon ahud Diphu Pastorate chairman Joyram Tiron kachepahem phu pon along kenang sot alam the do anabangki Pastorate secretary senior hin pensi than parju pondo. Bangso hut Pastorate arlo kedo Diphu Mondoli apar dikrong Mondoli Harukong apam Mondoli cek solangso Mondoli rong klarbong Mondoli rong sopi Mondoli pendang lo kado kawe Mondoli grace yang bong pen Mondoli sirkep anchetong dungsi kachetong duna Mondoli do anatum arnam ki rualun kachepate paman pondo. Jai mega ting pen adap apor hut lun kachepate do an pajut ponde raphi anarlo por phai siraj team apor ki pangcheng ponalong longri pastor reverend laltlan moya pachapahem phu ponalong KPCS a moderator and parta KAMF a field secretary reverend R lalthapuya hin pensi miss senpen R namalam the than pon county Wala yung po si hindi ako si nagkam. Lapo sila banso ana nakuha kang sila ana. Siya cuma ana. Nang duduk lalu ini ako si nama mahal. Ada buku yang saya aku ini di tempat ada bahasa orang si kami sudah mengira so langkah pulang ke pilih tovar lagi kedo lokot si sampai atum lahar ke do lapel maka ayo mungkin si selama lapel ama bangta langkah pulang ke lo tapi ama ke istilah ama satu Bangso piada arnam ki rualun kachepate ang thek paklang pon. Ang thek ki paklang pon ateng pen rong ching room preaching station atum kicheng si mate first along e chepalong dun. Bangso pi adun tu mate second anong e par kong apam Mondoli lapen kit homang deng mate third along rong sopi amondoli atum chepalong dun ringti. Bangso hu Diphu Pastorate ki ja mate office bearer atum do anjatong dun si miss senpen kicheng si music festival miss senpen pachun pon. News report KTV News.